Hello guys, nabonchauvin nilhah pha kahin bol soh kei kit uvin ahi. Tuni nilhah lang ahitan, kanaote ho toh khatvei dinga hi tua hi lekha sim ho kahin bol chai uvin. Tua hi tamtah khat keiho in jong invel suhthengna tobang ho chau ti social work hi kahin bol khom kit diu ahin. Tuin kanaote toh nilhah lang kakisinsah nau ho kahin vetsah diu ahin. Hiche masanga chun hiche hi choka ga ve uvin lang. Hiche choka hi kei dinga hi ka second kitchen hi kit tan, hiche hi. Hiche pa tailou a hi insung langa jong choka khat kanei kit ahin. Ahivanga tulai hi tile, atibung ong hi. Hatah behseh jeng tan a, hichea chu naote ho toh lekha ho, ima ho kasim teng le, inkah lha lekha kasim teng le, naote ho nadapsah thei val ding jiu. Hichea chu, hiche lai hi kasun da leu, kathing ho sese hi nakot suh ita jan teng le, kathing edoh ho ga vetsah ung tho sese khu. Hiche ho thing ho sese ong khu tile, naote ho toh exam sung sese a kakipe diu a, kaboncha kei uva kahung kitho khom uva kahin e ji leu. Ateng tulai ma chu gasei dinga chu tile, nisa jong hasat ji talou, hichea chu thing hing ma kaki e thu le kaboi val jeng phat uva hi, nomtah a naote hon lekha asim theina diuva hi, tia hi. Apam langa hin a che. Ve tau ngo. Ei thinglhang style mong mong a hi kahin kisem u hi a, chua hi thing kaga hao hi a. Lekha jong kasim chai uva. Hiche jou a hi sam kivol lou hoi, koi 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 um ta mang khe thei thei ve keiho hi. Ma hi. Petua hin avo sit pi hi a, cho ho hi a. Tua. Tuni tuin keiho jong ga kipan doh tauvin kate. Tua hi, kanen sama ding mun a le. Tua, alum a hung te te ma ni. Bang te sangkhol a hon tak. Nangin. Tua hi ipi, ipi. Tua hi palum. Koi langa iche diu ham eiho hi. Ngen choma. Ngen choma. Okay. Take this and go. Kahung kipan tauve ngen chom tua keiho hi. Tua. Kei in mun ma hi tile. Lamleng kom le le a kachen dia hi tile. Hung vah le jouse in thil nen ima ho ahin pai ding, thilai ho sese hung chong ga ve leu chun nala ahi vanga hi tui long talou. Thilai jouse hung hi buh se kinotna in bou apang tan, hichea khatvei dinga cho sese hi kaveng mipite ho toh suhthengna ho kanei uvin. Tuhin ga ve leu chun khatvei dinga vang hi atheng in, tua cho sese hung ga ve khom kit ute. Pin nen nen hi kihal ahitam. Naote ho hi toh keiho hin kajo chan uva hi cho sese hi kasuhtheng jing jing jiu ahin, tua jong hi tile. Tun ga chom le veng, ichan hi hung ngim jou da ham kahethem thei pon. Hivang hin ga kisutheng jing pou le, jou teng le hin jaja tauvinte ti jong chu ga kinem in kei jong. Tia chu hiche ka video ana ve ho jouse in, nala hin thil nen kiti pai pou ting koima chan. Nala hi tui lonna ding keuseh in bou koi utin. Nala a thil nem pai kiti hi tunung tuban teng koima chan ana bol tapou te tin kahin tem soh kei kit uvin ahi. Tua hi keihon jong naote ho hi toh kalhabol thei chan ho hi kahin bol be be kit nalai diu ahin, ga vetsah sah vang kate, tua hi kahin hal kit nalai diu ahi lai khat ve o. Hei kong soh kei ding nao cho sese chu. Kong tu nana. Hei palum nang khat tu pheng gal ti khat lai hung ga lai khat te. Tu pheng lim pa sin la to. Tu pheng a hi aban lang lang hiche gal lang ga vetsah vang kate. Hiche nala pa hi. Kahin lai suh be nalai diu ahi nala ho, tua nala ho hi. Kahin lai suh be nalai diu ahi, cho sese hi ga hal uvin kating. Ichan gei kong da ha, kong jou lou da ham vang chu kahethem thei pon. Hichea chu adehsetna ka viewers ho, Athibung khopi sunga cheng hihen lang hoilai a cheng hijongleu chun navah le naho a, nala a hin thil pai pou tin, nala hi Tui lonna dingin bou chesah u te tin, aboncha kei uvin khan tem soh kei kit uvin hi. Ajeh chu, nala ho a hi thil nen i ha pai teng le, go aju ong le, tui ho. Ama dei bangin along jou ji pon, tui ho a block teng le, aboi ji tan teng le, hiche ho a kona chu nen ima ho, ganhing thousi thoukang ho jong hung tam ding hin tuin, aban ga che be kit uving kating chu nala hi khan lai be nalai diu hi, tho hi ga ve leu chun chu nala ahin, tui hung long hen lang hile chu, chulai pao them ta kha, aga to jep kit ji a khu, kaldoh jou kit talou ding ahi a chu, ka naote ho toh nala ong hi, khan lai pai pai kit diu hi. Tua hi kabolna hi, kei compound kom, kei nala ahin, chi a hoi ta khan lai be kit nalai diu hi, cho sese ong. Masa ong chu kalai dim in, hivanga thil nen ho, ipi pi ho min, ahin pai ji ji chun cho, ana dim kit tan, tu hin khatvei ga kilai le khal dong hung hi tan, hung sot jep ding, hung sot jep mai thei hi, tia tu, ipi le kho nong kalai thei chan khatvei ga lai ving kate. Nilhah lang ahi phat in, ka video ho jong ha kisei be tapon, ahi chu. Nisa lhum jou nung sanga social work ti ti tham kahin bol leu chu. Tunin chong ga chom ti ve ti chong thang de du jeng ahi la. Chong ga chom chom bon na. Chong si chong ga chom ve ti chong ga chom mo phat ke chan o. Bon ti ke yan na. Lai area sese chu ga sutheng u te. Naote ho toh social work ka bol kit u hin ga ve uvin lang. Tua hin chom thei chan hi khan chom kit diu hin cho hi. Go lhoh loi, nala lai loi, tho sese hin. Siampu lang gei hon chom uva thim. Chom ni mu uva na. Tua pepe kang ho gei ho sana. Hei, hei, hei kun tu na o. Kung thu ni na. Hei lumpu chi choi lang na. Chi nala khong ka pai thi lang nala khong ka pai thi. Ching chong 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 pho. Hei mo na ong chu. Chong chong. Ana sa ho ke ho he. Oh, hei a. Keiho hin kachom, kachom jeng diu. Apai ho nang. Apai, apai jeng. Na pai chan ma tu. Kachom, kachom diu hi jeng e. Na hetdoh tah uva. So, guys. Oh, oh. Bai kidam. Samvo. Hoi a, hoi jeng. Tua hi. Nen hi kan hal chai diu ta hap le. Hinge si chun ka video ana ve ho jousen tunung tuban teng le nala thil pai lou ding ti chu naboncha kei uvin kan tem soh kei kit uvin he ka video akipatna kona achaina chan gei hin ve ho jousen nabonchauvin mangpha kan bol soh kei uve.